Yo, ubukela ngathi usozongicala manje. Eish, ngiyazi. Hayi. Yini? Yini? Manje, vele nembono ovame ukuyikhuluma uma ngabe wenta amavidiyo akho uthi ngeke sikhone, ngeke sikhone. Bafana bakhipha imali ngeke sikhone. Khani wena umfati uthi wena ngeke sikhone, bafana bakhipha imali. Kumbe mhlawumbe so uyabona siku-understande kahle uma ngithi cha ngeke sikhone. Ngikhulumela thina emajita besiniketa abafati bethu imali. Ngoba labenu lengingabaniki babe sisebenza abatocela kithi. Ngeke sikhone vele kuniketa bethu siphinde sinike benu bafati. Ngeke sezikhona. Ngeke baze bayithole. Mina ngathi noma ungakhuluma uthini ngeke baze bayithole lokho. Ngeke sikhone vele. Abafana bakhipha imali, umfana nomfana akhipha imali, akhipha imali engaka. And futhi sisuke singayiceli ukuthi ngani bafati abanganikwa imali, futhi imali mara kusala ayiphume le mali. Ngeke sikhona, ngeke futhi ngiyazi ukuthi ngeke sikhona. Bafana bakhipha imali. Hawu, ngeke sodlalwa ngini. Hawu. Lima. Ukhishelwa. Kodwa nidla nodwa. Hayi.